Nyob zoo rau kuv cov fan fan txhua leej txhua tus nyob rau hauv YouTube na yom. Hnub no kuj tsis muaj dab tsi thiab tab sis kuv yuav los muab kuv tus niam hluas lub qe tsw lwj tsoo rau peb sawv daws mloog na, hais tias nws lub qe tsw lwj npaum li cas. Wb yog viv ncaus niam txiv ib plab yug tab sis mas nws xam maj ua tau loj npaum li no rau kuv na yom. Es nej sim mloog nej sim pab saib mus kom txog qhov kawg seb puas tsim nyog qhov wb los ua viv ncaus ua ke nyob rau hauv lub ntiaj teb no uas yog koom niam koom txiv ib plab yug na. Vim rau qhov tias nws ua tau rau kuv mob siab tshaj plaws na yom. Ib sim viv ncaus ces tsuas yog nws thiaj ua tau rau kuv xwb na, kuv yog tus hlob tab sis kuv twb ua tsis tau rau nws thiab na yom. Ces kuv yuav los muab nws lub qe nthuav rau nej saib hais tias nws lub qe tsw lwj npaum li cas no thiab nws ua tau loj npaum li cas rau kuv thiaj tsim nyog qhov uas kuv muab nws lub qe coj los nthuav rau nej mloog no na yom. Ua ntej tshaj plaws ntawm no nws lub qe tsw lwj tshaj plaws uas hnub no kuv yuav muab nthuav rau nej mloog na. Tig los ntsia zoo ntawm no lawv thiaj pom hais tias koj yog tus tib neeg uas ua tau npaum li cas rau kuv na. Koj yog ib tug tib neeg uas ua tau tej yam uas tsis tau muaj neeg ua dua los li. Mloog zoo na. Hnub no na yam nws ua rau kuv, kuv muab nws lub qe tsw lwj tsoo rau nej na. Thib ib tshaj plaws, mloog zoo os. อันนี้คืออะไร Ib sim viv ncaus niam txiv ib plab yug na yom. Nws lub qe tsw lwj tshaj plaws muab tsoo nej saib na. Hnub no los ze ze tom no mas, nws npaj tau nim no ib qho khoom plig rau kuv yom. Xws li tias kuj ua rau kuv phoom txais thiab zoo siab tshaj plaws yom. Nws yog kuv tus viv ncaus tus noob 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 khee khee kiag yom, kuv tus viv ncaus tus niam hluas kiag. Nws lub qe tsw lwj kuv yuav muab tsoo qhia rau nej ces xws li tias hnub no nws kuj yuav tau ib co khoom plig tuaj rau kuv yom. Ces kuv yuav muab nthuav rau peb saib hais tias yog dab tsi na. Tau kuv hais tias nws ua tau loj tshaj plaws rau kuv yom. Ib sim viv ncaus kuv twb ua tsis tau yam dab tsi rau nws na. Tu siab thiab zoo siab sib txuam pes daws yom. Kuv yuav muab nws cov khoom plig hnub no uas los nthuav rau peb saib hais tias yog nws ua tau dab tsi rau kuv es thiaj ua rau kuv zoo siab thiab phoom txais npaum no kuv thiaj li tuaj yeem muab nws tus kheej lub qe coj los nthuav rau peb mloog no na. Qhov thib ib ntawm no xws li yog ntawm no yom, kuv tsis paub li, muaj qhov no nyob rau hauv xwb tab sis kuv tsis paub tias yog dab tsi yom. Tab sis mas kuv tus kheej no mas ib txwm mas kuv yeej nyiam nyiam kab tuam na, ces tsis paub tias qhov no yuav rau kuv ntawm no. Saib zoo zoo yom. Wow! Wow, สวยมากเลย น่ารักอีหลีด้วยผู้ชม Wow, nws yog ib tug kab tuam uas zoo nkauj tshaj plaws yom. Nws yog kuv tus noob xaum yuav rau kuv ua khoom plig na, ua khoom plig rau kuv hnub no yom. Nws lub ntsej muag lam zoo ntawd xwb tab sis nws yog tus neeg zoo heev na. Nws ntxim ntxim hlub xwb, nws tsis tha tshuaj ho kuv tus kheej kuv tha tshuaj tas na, kuv teem naj rau qhov hnub no nws dag kom kuv teem naj, nws dag tias kuv teem naj es wb yuav mus ua si, tab sis qhov tseeb nws kom kuv teem naj nws yuav surprise kuv xwb, nws yuav los muab cov khoom plig no rau kuv yom. Ces tab sis nws yog tus tib neeg txaj muag hais lus, nws yog tus tib neeg ruam ruam zoo ntawd ib yam nej pom ntawd na, tab sis nws siab zoo heev. Qhov thib ib khoom plig ntawm kuv tus kheej yom. Nyiam tshaj plaws thib ib nrho. Qhov thib ob tsis tau tiav na, tsis tau tas, tseem tshuav ib qho ntxiv thiab. Xws li hais tias สวยมากเลยทุกคน น่ารักอีหลีเลย พร้อมทำเกิบนะคะ Ob tug kab tuam ntawm no, kuv yog tus tib neeg nyiam nyiam kab tuam ib txwm rau kuv tus niam hluas ho yuav kab tuam rau kuv ua ntej tshaj plaws. Thaum kuv twb muaj hnub nyoog li ntawm 12 13 xyoo lawm, kuv pes kawm ntawv kuv haj tseem nim no de kuv tseem nyiag cov niag ntais cov niag pob kws ntxhuav liab tso rau hauv kuv lub hnab ntawv es mus kawm ntawv yom. Ces wb ib viv ncaus nws yeej nco ntsoov los txog niaj hnub niam no yom, ces nws thiaj li hnub no nws thiaj surprise ob tug kab tuam no rau kuv. Ob tug kab tuam ntawm no nws xam pham qhov muag tau, nws ntsais ntsais muag tau yom. Ib tug yog 1 xees, ob tug yog 2 xees. สวยมาก thank you. Ces qhov thib ib nws yog ob tug kab tuam ntawm no yom, qhov thib ob ntawm no yom. Qhov khoom plig thib ib nws yog ob tug kab tuam ntawd. Los mus rau qhov khoom plig thib ob, qhov khoom plig thib ob xws li hais tias qhov thib ob ntawm no yom, qhov thib ob ntawm no xws li hais tias yog dab tsi? Qhov thib ob ntawm no yog yam kuv nyiam tshaj plaws no, tab sis mas ua cas muaj cov qhov ncaws nyob rau hauv no yom. Kuv mam qhia rau nej na. Kuv tus niam hluas yuav tau qhov khoom plig thib ib ces yog cov kab tuam ntawd yom, qhov thib ob kuv mam muab rau nej saib no, xws li hais tias, wow, hu phim kuv thiab. Qhov thib ib, lub tsho thib ib yom. Ntawm no yog lub ris, yog lub ris os, yog ib xum na, ib xum dab tsi ntxiv thiab, yog lub tsho yom. Yuav cov me me xwb os, peb tso phim phim kuv xwb na. Ntawm no yom, ob lub tsho, wow, tsho ntau tshaj plaws li os. Peb lub so, nws npe yuav ntawm cov hab shopping, cov hab hais xo, zoo nkauj na. Peb lub so, cov no ib lub yog 65 phav. Lub ris khav xab, xoob khav xab na. Ntawm no yog lub ris yom. Dab tsi ntxiv thiab? Lub no tsis paub yog dab tsi. Lub no yog hnav cas? Lub no yog lub tsho yom. Lub tsho zoo nkauj kawg os, tsis paub xyov nws yuav tas pes tsawg lab li na. Khaub ncaws zoo li no xwb tab sis mas zoo nkauj. Lub no yog lub kuv haj yam nyiam. Qhov plig hnub no kuv yuav tau muag li luag li no, kuv pom xwb. Los mus yom, no lam npam vij ib lim los, lub no zoo zoo nkauj li nej pom na yom. Ces xws li tas li no lawm no, tas kiag li no lawm ne. Ok, ces ob qho khoom plig surprise kuv ces tas li ntawd yom. Tab sis mas tshuav lub hnab loj loj no tsis paub tias yog dab tsi nyob rau hauv no na. Hauv no tsis paub hais tias yog muaj dab tsi nyob rau hauv no yom. Qhov ntawm no mas tsis yog nws li os. Muaj tus phooj ywg yuav rau nws los surprise kuv na. Lawv tsis qhia kuv tias nws yog leej twg yom. Tab sis mas hais tias muaj ib tug phooj ywg, kuv li phooj ywg na, yuav los surprise rau kuv na, kuv tsis paub tias lub hnab no yog muaj dab tsi nyob rau hauv. Los peb tev seb lub hnab no muaj dab tsi nyob rau hauv yom. Kuv xav mas tej zaum yog khaub ncaws xwb thiab, tab sis mas lawv hais tias yog ib yam uas tseem ceeb thiab kuv nyiam saj plaws na yom. Ces yam kuv nyiam saj plaws ces yeej yog kab tus thiab khaub ncaws lawm, ces tsis paub hais tias qhov ntawm no yog dab tsi yom. Ces peb muab coj los saib hais tias kuv tus phooj ywg ntawd nws yuav dab tsi rau kuv na ne. Qhov no yog khoom faj, khoom faj mas txaj, mas txaj, khoom faj mas txaj txais. Lawv, hmoov ntuj poob los txog lawm tiag los zaum no yog. Kuv tus phooj ywg ntawd twb sib paub tau ntawm plaub tsib xyoo los, tab sis mas nws tsis kam muab rau kuv na, ces nws muab rau tus noob xaum yuav, muab rau tus noob xaum nqa los surprise kuv na yom. Nej tias yog dab tsi? คืออะไร Wow, nej puas pom thiab? Nws tsis yog lub hnab es, nws yog lub koob thaij na, nws yog lub koob thaij, nws yog lub koob thaij Canon. Koob thaij Canon 90D นะคะ Koob thaij Canon 90D yom. Nws tsis tau yog kuv lub hnub yug na, tab sis nws yog kuv txoj nkauj, kuv pes hu tau peb txoj nkauj es kuv pes thaij kim kim ces kuv nroo nroo rau kuv tus phooj ywg ntawd tias kim kim li xyov yuav ua cas na yom. Ces ntshe nws xav tsis tag los cas, ces nws thiaj li yuav rau kuv tus noob nqa los surprise kuv yom. Ua tsaug ntau, yog hais tias koj tau pom daim khiv no lawm no ces pab kom like rau kuv thiab ให้กำลังใจ rau kuv no. Es ua tsaug ntau ntau rau koj cov khoom uas kuv tau txais lawm os. Thov kom koj muaj hmoo na. Wow, อันนี้คือของมือหนึ่งเด้อ lub no yog มืออีก kiag yom. Nws yuav kiag hnub ib mas kuv hnov nws nroo nroo hais tias nws yuav xaj ntawm es lawv lub hab khom khom nyob rau tim tid na yom, tab sis kuv tsis paub tias nws lam hais dag xwb los cas na, vim rau qhov tias ib lub no pas mas ntawm 16 17 lab yom, ces tsis paub tias xyov nws puas kam yuav na, tab sis mas hnub no kuj yog tias xav tsis txog li yom, ces kuj yog tias nws kuj yuav laib rau kuv lawm na. Ua tsaug ntau, yog koj pom clip no no ces pab nias like rau kuv na. Ua tsaug ntau rau koj lub siab dawb siab zoo os. Ntawm no ces yog lub koob thaij yom. Tsis tau paub siv li os, yog leej twg paub siv no ces meb tuaj qhia rau kuv hais tias yuav siv li cas na. Koob thaij 90D yuav siv li cas thiaj li dab tsi, thiaj li ntawd na yom, thiaj li yuav siv tau hauj lwm zoo li cas thiab lub lens zoo li cas thiaj thaij laib duab zoo nkauj no ces pab meb tuaj qhia rau kuv na, cov uas nej khw xim mws a xij thaij duab los na yom. Nws yog lub koob thaij 90D. Los pem rau lub lens no ntshe yog lub lens nrog xwb yom, lub lens no kuj yog lub lens ntev thiab tab sis mas kuv kuj tsis paub hais tias Kuv tsis paub hais tias seb muab thaij zoo li cas na yom. Ces nej pab tiv tam kuv cov nkauj seb lub len uas kuv tus thij las no yuav rau kuv, nws yuav thaij lawv zoo npaum li cas. Ua tsaug ntau hom vwm hnub no yom. Ntawm no yog lub koob rau xwb. Muab kuv ob tug qab tuaj los. Ub lawm. Yog qhov kuv nyiam tshaj plaws. Cov hom pliag os. Ces kuv tus ne hais lus nyiam yau heev li tab sis nej xav cas na, nws yog nws xais ntawm pub tus txhua txhua leej neeg os, ntawm kuv tus kheej os. Es ua tsaug na los. Ua tsaug los nias kuv ib pas os, yog tias nug kuv npaum koj na los kuv nias koj ntej, koj twb yuav. Ua tsaug ntau na cov phooj ywg txhua leej txhua tus, yog tias nej los pom clip no lawm no ces pab nias like rau kuv tshooj no thiab. Yog tias leej twg nrog kuv zoo siab thiab no ces sau ntawv tuaj qhia kuv thiab os. Tshwj xeeb tshaj plaws no yog ua tsaug rau kuv tus noob xaum uas nws muaj lub siab dawb siab zoo yuav khoom plig rau kuv thiab ua tsaug ntau rau kuv tus phooj ywg uas nws tau yuav lub qoob thaij no pub rau kuv yom. Thov kom neb ob leeg khwv kom tau ntau saj li qhov neb yuav rau kuv na. Kuv tus kheej ces tsis muaj dab tsi yuav rau nej li os, tsuas yog hais tias los txais khoom plig ntawm nej txhua zaus xwb os. Yog hais tias leej twg los pom clip no no ces pab nias like rau kuv thiab nias lub kaum txais rau kuv ntau ntau no, pab share ib hab tawm leej tau, tab sis txhob pub txhob muab kuv cov nkauj coj pais rau download no vim rau qhov tias kuv yeej quaj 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 los ntau zaus lawm, es kuv tus thij las thiaj li yuav lub qoob thaij no rau kuv. Kuv tus me nyuam qhov muag qe los lawm. Xam nyas no kuv mam cog lus mus rau siab ua nkauj. Kuv xav li cas kuv hais li ntawd thiab los cas. Los ntsib nej li no xwb os, yog hais tias leej twg, yog nej nyiam kuv cov nkauj thiab no ces thov faj ib lo lus rau kuv cov fans txhua leej txhua tus hais tias nej txhob muab download mus na los nej pab muab share tawm mus xwb os, es thov nej pab xawb nqa kuv cov nkauj thiab na. Ib lo lus kawg nkaus xub thaib uas ua tsaug nej nyiam nyiam kuv cov nkauj, nej tau muab kuv cov nkauj share thiab nej tau pab xawb nqa kuv yom. Es ua tsaug ntau ntau rau txhua leej txhua tus uas pab xawb nqa kuv na. Sib ntsib dua nyob rau clip tom ntej os, bye bye, bye bye la, bye bye khun nab lam, bye bye.